Ittoqqortoormiuni eqqakkanik ukiuni pingasuni uninngasimalersunik Isaani A/S kiisami aalleqqippoq. Eqqakkat amerlinermut aasaq allaffiginikuugakku e-mailikkut qaqugu aalleqqissasut. Qujanartumik iluatsippoq. Inuugujoq, nalunaaqutaq arfineq-marlunngormat ullumikkut oktoberip 28-ani Qanorooq aallartinneqarput, isiginnaarluarisi. Ukiut pingasut qaangiutillartullu Isaani A/S Ittoqqortoormiuni eqqakkanik Nuummi ikuallatassanik aalleqqippoq. Ittoqqortoormiit umiarsualiveqanngikkaluartoq poortat ima ittut takuneqarsinnaasutut 670, 302 tonsinik oqimaassusillit umiarsuarmut issoraanneqarsinnaasimapput. Isaani A/S-ip umiarsuaa eqqakkanik ikuallatassanik aallerluni kingullermik ukiut pingasut matuma siorna Ittoqqortoormiiniisimasoq Ittoqqortoormiini eqqakkanik isumaginnittoq Mads M. Simonsen oqarpoq. Kingullermik maanga aallernikuummat 2022-mi. Taamaammat qaqugu eqqakkanik aallertoqaqqissanersoq Isaani A/S-ip pisortaanut paasiniaasimaneqarpoq. Eqqakkat amerlinermut aasaq allaffiginikuugakku e-mailikkut qaqugu aalleqqissasut. Taava sulissutigalugu aallartikkamiuk aallertinnissaanut. Qujanartumik iluatsippoq. Ittoqqortoormiit avinngarusimalluni ilaatigut tikikkuminaasinnaasarmat eqqakkanik aallernerup iluatsilluarnera Isaani A/S-ip pisortaata Frank Rasmussenip naammagisimaarpaa. Jeg var faktisk meget tilfreds med det, der skete. Tappava nipisut naammagisimaartorujussuuakka, innuttaasut peqataanerat ajunngivippoq, sulisugut aamma pitsaasumik iliuuseqarput. Taamaammat angalaneq iluatsilluarpoq. Ittoqqortoormiinili umiarsualiveqanngimmat piniartut umiatsiaat pingasut atorlugit ullut sisamat ingerlaneranni eqqakkat poortat imaluunniit 670, 302 tonsinik oqimaassuseqartut umiarsuarmut ikaasorneqarsinnaasimapput. Man har simpelthen pakket affaldet efter. Najoqqutassat pitsaanerpaat malillugit eqqakkat poortorneqarsimapput. Eqqakkallu Ittoqqortoormiiniit umiarsuarmut ikaassorneqarnerat aamma ajunngivissumik ingerlanneqarpoq. Eqqakkalli sumiikkaluarpataluunniit Isaani A/S-imiit isumagineqarsinnaasut pisortaq isumaqarpoq. Jeg synes i hvert fald, at det beviser, at Sumiikkaluaruttaluunniit eqqakkanik isumaginnissinnaanerput uppernarsarneqartoq isumaqarpunga. Ittoqqortoormiit eqqakkanik aallerfigissallugu ajornakusoornerpaat ilagigunarpaat. Eqqortumilli poortorneqarpata ikiuunnissamullu arlaatigut piumassuseqartoqarpat iluatsissinnaasoq uppernarsarpaa. Ukiut tamakkiallugit eqqakkanik aallertoqartalissasoq Ittoqqortoormiini eqqagassilerisup neriuutigaa. Kissaatiginaraluarpoq ukiut tamaasa aallertartussat ikuallaaveqannginnatta. Ittoqqortoormiit eqqakkanik aallerfigineqaqqilerpat ikaartaammik umiarsuaq nassataqarsinnaassasoq Isaani A/S-ip pisortaa Frank Rasmussenip neriuutigaa. Atuakkiortoq, ilinniartitsisoq, nutserisoq nunattalu oqaluttuarisaaneranut pingaarutilik Hans Anton Lynge 80-inik ukioqarluni ippassaq ataasinngornermi toquvoq. Peqatigiiffik Kalaallit Atuakkiortut tusagassiorfinnut taama nalunaarpoq. Hans Anton Lynge nunatsinni Atuakkiortut Peqatigiiffianni 1980-imiit 1984-imut kiisalu 1987-imiit 1995-imut siulittaasuuvoq. Ilinniarfissuarmilu lektoriunikuulluni. Atuakkiortuuvoq 1970-imilu siullermeerluni atuakkamik saqqummersitsilluni. Taamanikkulli oqaluttualianik, taallanik allanillu saqqummersitsisarluni. Atuakkiani umiarsuup tikinngilaataani ilaatigut tusaamaneqaatigaa. Taanna nunaqarfimmi inuunerup ingerlariaasaa pillugu oqaluttuaavoq. Kalaallit Atuakkiortuni siulittaasoq Joake Lyberth ima ilaatigut allappoq. Kalaallit Atuakkiortut ukiuni 50-iliillutik Sisimiuni novembarip 13-ianiit 16-ianut nalliuttorsiornissaanut atatillugu Hans Anton Lyngep KA-mi ataqqinaamik ilaasortanngornissaa siulersuisuni aalajangiunnikuugatsigu Ajoraluartumilli maanna tassa kingusinaarpugut, uggornaqaaq. Hans Seeqap eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Kisianni Tunumi nannut nalunaarsorneqartarnikuunnginneri pissutigalugu piujuartitsisumik qassinik nannuttassiisoqassanersoq siornatigut nalilerneqarsinnaasanngilaq. Ukiunili qulini annertuumik ilisimatusartoqareernerata kingorna ilisimatusartullu piniartunik Tasiilameersunik Ittoqqortoormiineersunillu suleqateqarnermikkut piujuartitsisumik nannuttassanik pisassiissuteqarnissamut siunnersuinissaq pisinnaalerpoq. Pinngortitaleriffik taama tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Tunumi nannunik kisitsinerit annerpaartaat Pinngortitaleriffiup 2023-mi ingerlappaa. Taakkua saniatigut piniartunik ikiorneqarnikkut satellitsikkullu nalunaarsuutinik pissarsiaqarnermigut nannut 2364 missaanniittut nalilerneqarpoq. Qassit pisarineqartarnissaannut aalajangiisarnissamut nanoqassuseq siunissami qanoq alaatsinaanneqartiginera apeqqutaassasoq Ilisimatusartut inerniliipput. Annikitsuinnarmik alaatsinaattoqarpat ukiumut nannut 66 pisarineqartarnissaat piujuartitsinerussasoq, annertunerusumillu alaatsinaattoqarpat ukiumut nannut 83-inut qaffaaffigineqarsinnaasut taakku naliliipput. Nunatsinni illersornissakkut sillimaniarnerup annertusineqarnerani meeqqat inuusuttullu aamma eqqaamaneqartariaqartut UNICEF Kalaallit Nunaat isumaqarpoq. Vi er rigtig glade for, at I er kommet i dag, og vi er rigtig glade for, at vi får UNICEF Kalaallit Nunaat aamma peqatigiiffik Danmarkimeersoq Folk og Sikkerhed Katuami ippassaq innuttaasunik ataatsimiititsipput. Eqqartuinermi meeqqat puigugaannginnissaat UNICEF-imit pingaartinneqarpoq. Jeg talte jo lidt om det her med at huske børnene. Oqallinnermi uanilu pisuni meeqqat eqqaamaneqarnissaat eqqartorpara. Illersornissaq pillugu nunatta danskillu naalakkersuisuisa isumaqatigiissuteqareernerisa kinguneranik nunatsinni sillimaniarneq initunerulerpoq. Katuami oqallitsitsinermi angajoqqaat meeqqaminnut qanoq nassuiaasinnaanerat paasissutissiissutiginissaa UNICEF-ip pingaartitaanut ilaavoq. Når mine børn ser uniformerede soldater i gaden. Aqqusinermi sakkutuut meeqqamma takugunikku qanoq eqqarsassappat? Sakkutuut illersornissarlu eqqartorneqarluaraluartut paasissutissiineq annertunerusinnaagaluartoq Tina Dam isumaqarpoq. Man kan sige, der har været mange øvelser og sådan noget. Aasap ingerlanerani sungiusarnerit amerlapput, tamakku pillugit paasissutissiisoqarpoq, kisianni isumaqatigiissutit suliallu ingerlaneri pillugit paasissutissat amigartorujussuupput. Nunatsinni nalinginnaasumit sakkutooqarnerunera pillugu innuttaasut toqqissisimanngitsutillit paasissutissinneqarnerunissaat UNICEF-imit pisariaqarsorigamikku oqallitsitsinermut aaqqissueqataapput. Jamen, det gik ud på at skabe en god debat. Sillimaniarnermut tunngatillugu pisut pillugit oqallilluartoqarnissaa pilersikkusupparput. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani annertuumik isumaqatigiissusiortoqarnera pillugu annertunerulaartumik qaammarsaasoqarsimasinnaagaluarpoq. Uagut qaammarsaaqataarusuppugut. Oqallitsitsineq tamanut atuutsinneqarnissaa UNICEF-ip neriuutigaa. Eqqartueqataasullu isumaqatigiittuaannartariaqanngitsut Tina Dam isumaqarpoq. Det her med, at vi får debatten faktabaseret, synes jeg også. Oqallinnermi piviusut aallaavigineqarnissaat pingaartorujussuusoraara. Oqallinnermi ilisimasanik annertunerusunik tamanut immersuisinnaagutta. Oqallinneq pitsaanerusumik kinguneqassaaq. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq. Jeg vil også sige tusind tak for i dag. Det har været en stor fornøjelse at have jer. Upalungaarsimanermut atuagaaraq pisoqarpammi UNICEF-imiit aamma Folk og Sundhedimiit suliaasoq Katuami ataatsimiititsinermi aamma saqqummersinneqarpoq. Gazami napparsimasut 41 nakorsanit ikiorneqarniassammata nunanut allanut qimagussorneqarput. Nunarsuarmi peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffiup WHO aqutaanik nakorsiartitsinissamut toqqagaasut ilagaat. Maria. Anaanaalu ima oqaluttuarpoq. طبعا ماريا فقدت والدها وفقدت جميع أشقائها. Mariap ataatani qatanngutinilu tamaasa tassa nukappiaqqat marluk niviarsiaqqallu marluk annaavai. Qarmakuniit nakkaaffigitereerluta Marialu anillassinnaasimavagut. Niuali talerperleq ajoqusersimavoq. عبارة عن كسور في عظمة الفخذ مع فقدان في اللحم. Marialu Schweizimukarnissamut toqqagaavoq. Sianerlutik paasitippaatigut Maria Schweizimukarluni nakorsanit passunneqarnissaminut akuerisaasoq. Soorunami tamanna assut nuannaarutigaarput. Guutip piumasaappili neriuutigaara suliaritereeruni pisussinnaaqqilissaasoq. Tarnikkullu peqqissusaa pitsanngoqqilluni. Maria pissusitoqqaminut uteqqinniassaaq. Gazami napparsimasut 15.000-it missaanniittut Gazap avataani nakorsartikkiartornissamut utaqqisut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ibrahim Sydafrikamut nakorsiartussanngorami qujamasuppoq. يعني أنا حياتي كلها كانت واقفة بعد الإصابة لغاية ما Ajoqusernerma kingorna inuunera unittuusivoq. Attaveqarfigaannga oqarlutillu Sydafrikaliassasunga taqqavanilu katsorsartissinnaasunga. Sydafrikalu akuersimmat aallassaanga inooqqilertutut misigaanga. Angallannermi isumannaatsuuneq tassaavoq angalasunut tamanut kaammattuutigissallugu pingaaruteqarluinnarpoq. Pineqartorlu pillugu Tunngutaq Larsenip 1997-imi aallakaatitassiaa nalunaaqutaq arfineq-pingasumiit aallakaatinneqassaaq. Taanna pilersinnagu unnuk manna immikkoortup aappaa arfineq-pingasup qeqqaniit ugguuna kanalikkut aallakaatinneqassalluni. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.